Lmuhim, ad nebda. Vidéo qa ad iqqim dani, tinat af ad ẓarn aytmatneɣ. Lmuhim, tḥiyya ɣa aytma Ḥennu d suytma Ḥennu g ijj. Semḥet-aneɣ, nɣeyyeb xkum cwiṭ. Lakin la yeɛni nɣeyyeb xkum, nɣeyyeb rax lḥirak, wa innama iraq-aneɣ akcin aytmatneɣ, yemken ad ten-nsemma, tsemma d ljunud lxafa, iwdan-aya-yina xeddmen lqaḍiyya n Arif zeg wami yebda lḥirak cceɛbi lmubarek lmuqeddas, lakin ur d asen-iteɛjib wa d banen, ur d asen-iteɛjib tsemma wa d azzren lminṣa bac ad kcen lkalimat. Iwdan-a iteɛjib-asen ad qqimen d ikamin, wa innama xeddmen ijj n lxedmet ay aytma Ḥennu, ur tzemmar tsemma ad tṣewrem kenniw. Imken d iwdan, ur ǧebhu imken d iwdan-a d ssabab mi zi ɣa nadef necnin s kurci dneɣ ɣa mu ɣa s-qqaren ɣer lberlaman. Iwdan-aya-yina ɛawed yina d ssabab mi zi kiɣan ɣa ad yiri nhar-a yemma-tneɣ Umm Rrif, xači Zulixa, d netnin d ssabab mi zi kiɣan ɣa yetwajed abas n ssbeɛ, abas n umatneɣ Naṣer Zzefzafi, u bezzaf tsemma d iwdan, aqa-ten x ubrid, in ca Llah, a kiɣan irin. Nataḥa g iwdan-a nitin, yeɛni, naṣḥen-aneɣ, inna bnadem itegg laxṭa, u yeǧǧi ci n bnadem u igi laxṭa, ومن الأخطاء يتعلم الإنسان. Lakin twaɛad ɣa aytma d suytma, anna kurci iggu mliḥ, anna lumur ggant mliḥ, u itirin ɣa rxir. Yeɛni, min seǧǧeɣ nec s imeẓẓuɣen-nni nitin ɣa ccni Keccawen, a t-iniɣ i aytma Ḥennu d suytma Ḥennu, bac a ksen-d-nar ɣa cwiṭ tsemma n buḥber. Lmuhim, ɣa-yi da ci n nnuqaṭ a xsent ssiwreɣ, u nnuqaṭ-a nitin ira ssiwreɣ xsent, yeɛni qber, la ba's ad asent-id-ɛawdeɣ tsemma zi jdid, inna din aytmatneɣ imken ur tent-ssinen ci. Sibeɣ-d ijj n vidéo ar yama, sibeɣ-d, yeɛni, ijj n vidéo, ssiwreɣ-d, yeɛni, x ci iwdan ad zzun ad cehden ḍidd n ssbeɛ-nneɣ, ḍidd n lmuxtaṭafin s kurci, ḍidd n lumara, bac ad ten-sɣaqen. Iwdan-aya-yina mi xsen ssiwreɣ, tessnem-ten s kurci, a xsen-d-ssiwreɣ ra d nhar-a, a xsen-d-ssiwreɣ ra d tiwecca. D amezgaru. Umatneɣ Naṣer Zzefzafi, nhar mi yebda nhar d amezgaru, ibda isweɛɛa ɣa aytmatneɣ, ibda isɣuyyiw lḥeqq-ines, lḥeqq n Arif ammen ikmer, zeg wami yebda iqqa kalimat lḥeqq, rmexzen-a ḥfan, rmexzen-a nitin tsemma yugin ad yarfeɛ ifassen-ines x Arif, issars xes tiṭṭawin, inna ssiyed-in win iqat, ad ḥawleɣ ma amkan ad as-geɣ rqarb-ines. Uqbel ma ad as-gen rqarb-nni n temsida, dinni bezzaf ijj n lɛadad n reqwareb gin-as-ten. Kur ma gin-as ci n rqareb, itɛeẓẓa-yasen d amǧaǧ uqemmum, messḥen rqareb-nni, azzun-d ci n rqareb nniḍen, ḥta umi d-yusa rqareb n temzida, u rqareb n temzida wanitin, zeg wami neǧǧa, gin-aneɣ-t. Li'anna zeg wami neǧǧa necnin Irifiyen, ra yinni ǧǧan danitin tsemma, mu ɣa s-qqaren, g ccatat d agrupa, ra yinni ǧǧan g Arif. Tbuṣan xneɣ s ddin. Nta mara tkad ad tɣzar ddin n Llah taɛala, ur ǧubu d manay-nni i d aneqqar yinni n dinni. Tbuṣan xneɣ rawaha Lbuxari, rawaha Hurayra, ṣafi. Mermi ma tkad ad tessiwreḍ qala Lbuxari. Mermi ma tkad ad tiniḍ اللهم إن هذا منكر، رواها الهريرية، ṣafi. U rqareb n da s-ɣa gen umatneɣ Naṣer Zzefzafi s temzida. Ɛad cek ad tgeḍ ṭiqet g iwdan-a, Ɛad cek ad tẓeǧǧeḍ tsemma di kamin yiwdan-a, abadan. Fa wwin-d rechud, men beɛd umi ɣa ḥawlen ad ṣafqen ttuham baṭila i umatneɣ, ufin ci. Li'anna Naṣer Zzefzafi, niɣ d yinni tsemma itwajaden. Nec ssawareɣ x yinni itwajaden gi Ɛukkaca. Yinni umi ṣafqen ttuham d imeqqanin. Naṣer Zzefzafi ur iteḥtiji bu lmuḥami. Itdafaɛ x ixef-ines nnit. Lakin la yeɛni qqaɣ awar-a nitin wa qsiɣ tsemma rxedmet n gin aytmatneɣ lmuḥamiyin. Xeddmen. Maca čmi d-iḥeṭṭa Bunaṣa zdat i lqaḍi, lmuḥami-nni s ixef-ines, d lqaḍi-nni s ixef-ines istafad. Istafad zi ssiyid-nni wenni. Men beɛd umi ɣa ḥawlen ad ṣafqen ttuhma n linfiṣal, ttuhma zeɛzaɛat lbilad, amn lbilad i din. D bezzaf n ttuham, ur njiḥen ci. Bdan tawin-d rechud. Rechud-a nitin i d-ɣa awin sezgwan sednayen ḥḍan, neqqar netnin. Refqiq-a iḍahir iḥḍa. Lakin ijj n ccahd wwin-t-id, qqan-ak netnin. Qa yeḥḍa gi tmezida-nni, Allahu aɛlam ma yeḥḍa dinni, ma nnun-t-id waha ɣa muɣ d-annun dima. Refqi iqqar-asen, qa ḥta umi kemmreɣ lxuṭba ɛad i d-yudef, ijj n ccahd iqqar-asen aqay dinni, Naṣer aq-t tsemma gi ṣṣef wis tnayen, umi ɣa yessiwer Refqi, ikka induɣ-s. Am ux qqaɣ dima ɣid wer Spiderman. Li'anna bac ad tawḍeḍ tsemma ɣa tmezida-nni itwajaden, ɣa umkan-nni ma izeddeɣ upubri Bunaṣa, bac ad tawḍeḍ ɣa lminbar umkan-nni, ixeṣṣ-ic ad tadfed tsemma zi ḍewwart n dixel. Netta iqqar-as induɣ-as dinni, yejbed-it-id, yeɛni ɣaneɣ Spiderman gari. Am yaɣ i qqaren netni. Danitin, itweḍḍeḥ-aneɣ anna ttuhma-nni baṭila mizi. Refqi iqqar-asen yudef-d umi kemmreɣ, wenneḍen iqqar-asen lla walu, qir aq-t gi ṣṣef wis tnayen, umi ɣa yetwara Refqi itemxawaḍ iccat bidagi rxawi ikka induɣ-as. Yeɛni yina tsemma ccahada-nsen tekta gi zéro. Lakin din ijj n 31 nneḍen ad cehden ḍidd n Arif ikmer, li'anna madam ad tcehdeḍ ḍidd i Naṣa, qa tcehdeḍ ḍidd n Arif ikmer. Li'anna Naṣa umi ɣa yeffeɣ, yeffeɣ Arif ikmer. Yeffeɣ yarzu lmeṣlaḥa i Arif ikmer. D wa d ssabab mi zi dakum qqaɣ iwdan-a yina cehden ḍidd n Arif amn ikmer. Wwin-d 31. Gi 31-a nitin din iwdan, ḥedd itentama zi Qerɛet Sraɣna, ḥedd zi Agadir, ḥedd zi Asfi, ur ɣasen teǧǧi lɛalaqa qaɛ g Arif, iwwi-ten-d lmexzen bac ad cehden ḍidd i puvrit-nni tsemma yina, bac ad ten-kksen zeg ubrid, bac lmexzen tsemma ad t-yaf amux ixs netta. Maca gi 31-a ay aytma ḥennu suytma ḥennu, dinni ci iwdan, lil'asaf ccadid, ad qqimeɣ am ya qqaɣ dima nitin, tentaman zeg Arif. Neqqar-asen necnin aceffar n daddat, axewwan n daddat. Iwdan-a yina raḥen ad cehden ḍidd n lbara'a, ḍidd ipuvriten. U netnin s ixef-nsen iwdan-a ɣa yaḥen ad iched ḍidd yiwdan-a yina, ssnen belli ira iwdan-nni itwajaden nhar-a nitin gi leḥbusat, ira ugin walu. Maca ammen ad raḥen mizi. Neqqar-asen necnin s tmaziɣt, issuṭuḍ-iten rmexzen. Teṭṭḍen zi rmexzen. Tetten zi rmexzen. Min iqqimen a ten d necnin, ad nefḍeḥ ṭṭasila n yemma-tsen. Ad ten-nefḍeḥ. Netta ɣa aceffar, feḍḥ-it. Inna-k Rebbi lɛalamin, wen ɣa iẓan rmunkar iɣeyya. Ntwara rmunkar nɣeyya. Lbecriwi. Lbecriwi, amux tessnem s kurci, ssiyid-a wanitin qber ma ad itwaɛtaqel umatneɣ Naṣer Zzefzafi, ira itadef-d akid-s gi live, iqqar-as-d ssaɛet-inek gi lqarib ad taweḍ. Ira iqqar-as-t-id din ɛabr, tsemma live. Yarexs ijj n ddwara ɣa umatneɣ Naṣer, yarexs. Nɛanni wenni ilaq ad itsemma ɣa k-yettag uɣezdis-ines. Iqqar-as tsaɛet-inek gi lqarib ad taweḍ. U nhar mi g itwaṭṭef umatneɣ Naṣer, d netta linsan d amezgaru tsemma i ifarḥen g Arif ikmer. Ssiyid-a wanitin, ira aqa-t gi Hulanda, tajer lmuxeddirat, d kukayin, d bezzaf n leḥwayej. Ikka yawer ssanitin zi Hulanda, ihwa ɣa ufitar. Ihwa a t-iḥma ɣa ufitar. U ssiyid-a wanitin ɣas l'hôtel gi Matadeiro, iṭṭef rebḥa, rebḥa ikmer iṭṭef-it-id werri-ines. Bac ad traḥeḍ tsemma ad tgeḍ rfut dinni, ixeṣṣ-ak 200 du. Mur ɣak 200 du, billah ma din d adfeḍ. U manaya nitin teḥta riɛayat lmexzen. D lmexzen tsemma i s-iteggen lḥimaya. D lmexzen i t-iḥeṭṭan. U manaya ɣa icarek dags uxalli d Duktur Budra. Uxalli d Budra ɣa icarek gi ljarima, uxalli d Budra ɣa icarek tsemma gi min ituqiɛen g Arif. Tanitin d ṣṣaraḥa kulci tessnem-t. Ssiyid-a wanitin umi qqaren Lbecriwi, wa tajer lmuxeddirat ila ḥedd l'an, li'anna teḍher-d ijj n ḍḍahira tsemma g Arif, n lqerqubi, d ubarkan, d kukayin, manaya kulci tekk-d dags, u manaya ɣa icarek dags uxalli d lmexzen. Ssiyid-a wanitin ad iraḥ ad iched ḍidd n tsemma Naṣer Zzefzafi, belli Naṣer Zzefzafi iteɛẓa liqtiṣad tsemma g Arif. Mermi ra ɣaneɣ necnin ci n liqtiṣad g Arif? Necnin aṣlan xemri ɣaneɣ ci n liqtiṣad g Arif, ataf lumara nni itwajaden nhar-a nitin gi leḥbusat, ataf ur ffiɣen ci. Qa ḥetta umi yufin l'azma, ḥetta umi yufin d amuɛeṭ uẓẓeɣ ccin ticfan, ɛad i d-kkan ipubriten, ad ffɣen ad sɣuyen x lḥeqq-nsen. Ssiyid-a wanitin, wa ad iched ḍidd ipubriten belli ra ɣir teɛẓan liqtiṣad gi Lḥusima. Din ijjent nneḍen ɛawed. Bulalu. Bulalu amux tessnem s kulci, ira čmi teggen ci n iḍrab ɛam gi Lḥusima, qaɛ tbellaɛen d iḥuna, itɣima netta linsan lwaḥid, itɣima yeɛẓem, iticc i lmexzen aḥeffan sandwičat, iticc-asen buqadiyawat, bac ad arẓen iqabsiwen tsemma irifiyen, bac ad helken, tsemma bac ad helken irifiyen s uqabu, manaya nitin s kulci icarek dags netta. Iga tsemma kuntra ɣa g lmexzen, anna d netta i ɣa iticcen lmakla i lemxazniya, i ljaḥafil, i lḥayawan, bac ad arẓen iqabsiwen i cceɛb arifi. Icarek tsemma gi manaya, nhar-a ad iched ɛawed ḍidd n umatneɣ Naṣer Zzefzafi, anna Naṣer yerẓa tsemma liqtiṣad n Lḥusima. U ssiyid-a wanitin ɣas ij umkan. Qa bac cceɛb arifi ad issen, li'anna nniɣ-t ɛda. Lxain n Arif uxalli d aba. Billah ma tesfert. Wanitin ssiyid-a Bulalu ɣas ij umkan, ij n restaurant, qqaren-as Régal. Aqa-t ɣa parki n ccita, am netta. Ɣa parki n leqwaɛed, am netta. Qqareɣ-akum bac ad tessnem ay aytma ḥennu, min ɛnan lxawana n Arif. Yina iwdan-a nitin, s kulci farḥen-asen i lmuxtaṭafin, nhar mi d-usin cenqen-ten. Mizi, amux d-nniɣ iǧini, teṭṭḍen, issuṭuḍ-iten lmexzen. Hôtel La Perla, kadalik umitan. Umi dɣa ihwa gi lweqt-nni tsemma lmexzen ibda itegg listiɛdad bac ad ixtaṭef ɛibad Llah. Dinni ira tmunen Ayt Buɛeddis imeqqranen, Din i ra tmunen. Din i ra teggen lijtimaɛat. Bac ad arsen di wurax ɛibad Llah. Din i ra teggen lijtimaɛat. Bac ad ɛecqen di wurax ɛibad Llah. Ad ssigden lwalidin. Bac ad ggen tterhib i ssakina n Lḥusima d Arif, tsemma mux teǧǧa tkemmel. Iwdan-aya inanitin carken gi ljarima. Kadalik u mital ɛawed, uṭil n Basilique yeǧǧan zdat n ssaḥa n ccuhada. Iwdan-aya inaɣ ay aytma ḥennu, ixess-aneɣ necnin a ten-neqḍeɛ. Li'anna cmi tiri ci n zziyara n sseffaḥ ɣer lminṭaqa n Arif, u zemmar din d-afem amkan. Ra gi La Perla, ra gi, mu ɣas qqaren, ra gi Basilique, u zemmar din d-afem amkan. Tɛemmart iqecliwen-nsen, tɛemmart i Ayt Buɛeddis n iqemqamen, yeɛni ina carken gi ljarima, carken tsemma gi min ituqiɛen g Arif. Aytmatneɣ nni yeǧǧan gi Lmeɣrib, amux tettwarim, ffɣen-d s ij n lmubadara, li'anna netta rmexzen aɛeffan, ma xseḍ tenɣeḍ liqtiṣad. Amux tettwarim, aytmatneɣ g Arif ikmer, ffɣen-d s ij n lmubadara. Qeḍɛen Centrale, qeḍɛen Sidi Ɛli, qeḍɛen Ifriqiya, rad necnin a neqḍeɛ leḥwayej anitin iqeḍɛen iwdan-ayina, a neqḍeɛ rad iceffan-ayina anitin tsemma yazzun ad iɣaq aytmatneɣ. U ǧǧi tsemma tbezzizeɣ-d xkum, niɣ qqaɣ-akum tsemma ṭṭamaɛ xeckum, d ixess ickum a tgem manaya. Wa innama nniɣ-akum-d min twariɣ, d min ẓiɣ, d min ituqiɛen g aytmatneɣ, itɣima lqarar ɣakum. U necnin zi jjiha-nneɣ tsemma danitin groupe, ɣaneɣ leḥwayej ra necnin a ten-neqḍeɛ. Qa ra necnin netɛana lwaylat, netɛana bezzaf d leḥwayej. Danitin lmisaj a ɣa t-ssiwḍeɣ i aytmatneɣ nni yeǧǧan tsemma gi ljaliya da. Ij n ssiyid iga-yi tilifun inna-yi-d: A xuya Bilal, qa lwalidin-inu matayen tqeṣṣasen tawriqt gi ṭṭiyara ɣa ḍḍan gi Lḥusima, wa imma ɣa ten-ssarsen gi Wejda, niɣ wa imma ɣa ten-ssarsen tsemma g uɛawi. Cmi d asen-qqaren manaya nitin, qqaren-asen iḥeqqa gi Lḥusima din tagguyt. Qqaren-asen gi Lḥusima din tagguyt. U cmi ttasan iwdan-nni tsemma gi Wejda, niɣ g uɛawi, ṭawwaḥen tsemma teṭṭfen ṭaksi tasen-d ɣer Lḥusima, tafen u dinni tagguyt, niɣ ولا هم يحزنون. Ad akum-iniɣ man ssabab, rmexzen anitin tsemma ɣa ḥeffan, nni tbuṣan x iwdan anitin, nexni tbuṣan uxellix necni. Dinni tsemma ci n aytmatneɣ gi Cekarbik, munen, ttafqen ak ij n ssiyed d aṭurki, ad asen-d-iḍebber ci n ccaraka n ɣa ikessin tsemma gi ṭṭiyara ɣer Lḥusima. Ccaraka-nni qqaren-as Emiltour. Ssiyed-nni wenni iwafeq-asen i yiwdan-ayina, inna-asen aqqa-yi mestaɛedd, yeɛni ad xedmeɣ ɣa mu ɣas qqaren ɣer Arif. Ixeddem, ibda ixeddem ɣer Arif, ibda iga upubrisitu gi ṭṭiyara lmakla baṭer, iga ما يقارب 20 كيلو baṭer, d kessi ɣa mu ɣas qqaren ɣer Lḥusima, lakin ddewla ɣ ufitar, u d azzu ci mani tsemma manaya. D azzu waṭas ssiyed-nni, li'anna u d azzu bu ci n ccaraka ad tkessi ssanitin ɣa mu ɣas qqaren ɣer Lḥusima. Azzun Royal Maroc, lxuṭuṭ lfitariya, lxuṭuṭ ufitar, d manaya nitin i azzun. U azzun bu ci n bnadem ad ikka, ad iksi men ɣir netni. Bdan ay aytma ḥennu, ssiyed-a wanitin meskin, bdan annun xs ḍḍara'ib, Deg umkan ad ixeṭṭ x ijj n bnadem, idwer itxeṭṭ x tnayen n yiwdan. Manaya nitin s kulci azzun aksen tɛeqmen, bac ad irin nitnin mliḥ, bac ad ssuwan tsemma tamurt amu xsen nitnin. Bdan annun x ssiyyid-a wanitin Publicito, ikka meskin bac iksi akid-sen daɣen. Li'anna ssiwren akis ccabab-nni, iksi daɣen itḥedda ddewla ɣ ufitar, iksi akid-sen daɣen, inna-asen ad qqimeɣ am nek ssiɣ. U xelli daɣen umxi ḍḍara'ib, ad qqimeɣ am nek ssiɣ. Min iga ɣu Publicito bac netta ɣu ixeṣṣa annect-nni u nxeṣṣa, ikkes lmakla-nni tsemma n baṭer, ikkes ikiluten-nni n baṭer, ig-iten s lɛacin, bac netta ɣu ixeṣṣa annect-nni u nxeṣṣa. Umi ɣa tgam ya ddewla ɣ ufitar tufa ssiyyid-a wanitin tsemma yugi ad insaḥeb, min das ɣa teg? Tagi ad as-tessars ṭṭeyyara g Lḥusima. Tessarsa-yas-t g, mu ɣas qqaren, g Uɛawi, tessarsa-yas-t g Wejda, bac lmusafirin tcmi-d ɣa ḍḍar, ad qqar-as qa nec qesseɣ Lḥusima, ɣa d txeṭṭ ṭaksi Lḥusima. Ibedda ɣu Publicito wenni itxeṭṭ s ṭaksiyiwin, xeṭṭ s ṭaksiyiwin, xeṭṭ s ṭaksiyiwin, teggen-as manaya nitin iq tsemma mesteɛmar, tsemma bac ad yaḥer. Bac ad yaḥer, bac ad t-sfeclen, bac ad insaḥeb ssinni, bac ad ɛyan g Arif amu xsen nitnin. Qqaɣ-asen iwdan nni twajaden danitin tsemma g Urupa, qqaɣ-asen ad qeḍɛen ccarakat anitin ufitar. Tennum i qqaren Royal Maroc d lxuṭuṭ ufitar, ad ten-qeḍɛen. Necnin anawa gi Ryanair, anawa gi GTR, u nawa ci, ad neqḍeɛ yina. Qa d manaya mi x ra yessawar uma-tneɣ Naṣer Zzefzafi, umi d-ɣa yini g lweqt-nni n ttṣɛid. Qaqet. Necnin mara neqqar qa aqa-neɣ ɛala nehj uma-tneɣ Naṣer Zzefzafi, qaqet. Royal Maroc ad t-neqḍeɛ. Lxuṭuṭ lmeɣribiya ad t-neqḍeɛ. Qqaɣ-asen i yiwdan n yazzun ad ihwa tsemma ɣ Arif. Li'anna necnin u ɣar-neɣ bu rḥeqq ad nini i bnadem u wac iqḍeɛ Arif, niɣ aḥ ɣ Arif. Wa yetɣima d rra'y n bnadem, lakin qqaɣ-asen i yiwdan n yazzun ad ihwa, u hwa nci gi ccaraka-ya taniti. Ad qeḍɛen ccaraka ɣ iceffan. Ra d necnin ɣar-neɣ tlata n leḥwayej aksen nebda ad ten-neqḍeɛ. Lbenk cceɛbi ɛawed ad t-neqḍeɛ. Qqaɣ-asen i aytmatneɣ nni ǧǧan danitin g Urupa, nni kessin akid-sen ṣṣaḍin ɛacin d l'urwaḥ ad ten-ttṣarfen din. Ay aytma, qa Lmeɣrib iṭajja-ckum yallah x manaya. Qa iṭajja-ckum, itxezzar-d ɣar-kum ɣa jjib. Min tɣa tessawim g jjib, min tɣa tessawim g cckar. Aqa min itraja. Ma ɣak din ɛacin g Lmeɣrib niɣ yi. Kkes-d tinni, ṣaref tinni. Qess yallah tawriqt n ṭṭeyyara mi zi ɣa tawid tsemma ssanitin, xḍer din, kkes-d yemma-hum din ɛacin ssin, tinni ɣa tṣarfeḍ. Nec u ttṣarifeɣ u ɛacin-inu dinni, bac ad tent-ksin ɣa mu ɣas qqaren, bac ad tent-kcen i Polisario, niɣ ad tent-farqen g Arrbaṭ, niɣ g Mṛṛakec, Allahu aɛlam. Nec din ɛacin-inu wa tent-jjeɣ daɣ imsermen, yin da yi-kksen di cci n daniti. Daɣ i ɣa jjeɣ din ɛacin-inu. Mara texsed ad tɛawned d uma-k niɣ d učma-k g Arif. Din ɛacin-inek jj-iten daɣ. Min das tesqadid i yemma-k ḥennu kur ccher, arzu ci n bnadem tegged dag-s ṭṭiqet, tessars-as ijj n lbaraka, qqar-as i yemma-k kur ccher taḥ kessi s yiddi. Am uxra teggen-as i iwdan-nneɣ ijnar. Mara texsem ad d-reqqen i aytmatneɣ, mara texsem ad tessiɣem fus i Arif. Qa umi qqaren ttṣɛid. Nec din ɛacin-inu wa tent-jjeɣ daɣ. Ur tent-icceɣ bu iceffan. Ur tent-icceɣ bu ijj n bnadem iteɣtaṣab-ay s uqahu. Ur tent-icceɣ bu ijj n bnadem ineqq-ay s uqeyyuɛ n butagaz, iccat-ay s ddexxan, iccat-ay s ssem. Ur d as-t-icceɣ nec walu. Lmerjan ɛawed, yinni ihwan ssanitin traḥen, ttexxan, tsemma, ttexxan d ikumya zi Lmerjan. Inni ɣa sexxax zi lmerjan, ad sexxax upuvri. Niɣ win iqef qa yarnu-yas iga-s duru d zzyada, ɣa sexxax meskin, as-t-uceɣ, yestahel. Li'anna umi iqqar umatneɣ Naṣer, ixeṣṣ-aneɣ a nbelleɛ tiḥuna, ɣa neg iḍrab ɛam, tbellaɛen ipuvritn, ur ǧi bu d lmerjan i itbellaɛen. Lmerjan itɣima yeɛẓem, li'anna lmerjan lmalik. Ur tzemmar tbelleɛ-n. Maca ɣir ipuvritn tbellaɛen. Iwa duru-nni d zzyada ɣa ḥa t-fceɣ i upuvri. Derhem, 40 du, 100 du, a t-fceɣ i upuvri. Ur t-icceɣ bu i lmerjan-nnec. Bac a ḥa ten-tfaqen i ddeɛwa-nsen, ad ttqaden ddeɛwa-nsen, ad ɣaren gi Swisra, ad ɣaren gi Miami, ad ɣaren gi Panama. Ced inɛacin ad t-fceɣ i upuvri, wenni ra yeḍḍamanen aki, wen ra yeṭṭfen daki i upuvri si tugi lmasira. Qa qqaɣ-asen, i aytma ḥennun ɣa yehwan ssaniti. Niɣ n aytma ḥennun ittexxan sin zi lmerjan-nni, wen sin ɣa isexxan, wen ɣa yetɛamlen ag iwdan-a waniti, icarek gi ljarima. Icarek gi ljarima. U daniti ntmenniɣ zeg aytma ḥennu trata-ya n leḥwayej i d-nejbed rux ɣ Royal Maroc, d lbank cceɛbi, d lmerjan. Necnin danitin kajaliya ɣa ten-neqḍeɛ. Yin anitin d iceffan, yin a carken gi ljarima. Lmuhim, ay aytma ḥennu, teqqim-ay daɣ ij nnuqṭa ɣa ssiwreɣ rux. Nnuqṭa-ya tɛellaq s umatneɣ Naṣer Zzefzafi, amux tseǧǧem s kulci tsemma min d as-yuqɛen, yeɛni, yenna-d upuvri situ min d as-yuqɛen, liɣtiṣab-nni d as-yuqɛen, tkerfis-nni d as-yuqɛen. Maca bezzaf d iwdan, nnuqṭa-ya tanitin, ta d ṣṣaraḥa bnadem a t-yini. Nnuqṭa-ya ta bezzaf d iwdan stɣellen-t, qqaren umatneɣ Naṣer. Yeɛni, iteɛya x lɛaṭifa n ɛibad Llah. Cnin iwdan-nneɣ, wa tsemma zdag i wejbed, ntamen s lɛaṭifa. Yeɛni, ɣa d as-smesknet cwiṭ i bnadem, ad tafeḍ iwḍa-d. Wa ma teẓrim min d as-gin i Naṣer, wa ixeṣṣ-aneɣ a neṭṭaleb tin u neṭṭilib tin. Yeɛni, nnuqṭa-ya ta yestɣell-it. Yestaɣell nnuqṭa-ya nitin, tsemma bac ag-s iɛya min ixeṣṣ netta. Ad akum-weḍḥeɣ nec min d-iqqar umatneɣ Naṣer Zzefzafi gi nnuqṭa-ya. Netta Naṣer Zzefzafi yenna-kum-d ay aytma ḥennu yuqeɛ-ay liɣtiṣab s ukeccuḍ. U min tseǧǧem amyanitin, yallah tseǧǧem, qqaɣ-akum, inna-kum-t uxalli d Xiri Ḥmed. Yallah tseǧǧem ɛicin gi myan min d as-yuqɛen umatneɣ Naṣer Zzefzafi di tsemma di nnuqar. Lakin, umatneɣ Naṣer, ur ǧi ci yeqqar-akum-d manaya, bac a traḥem ad testɣellem kenniw, bac tsemma ɣa teɛyam tsemma nnuqṭa-nkum kenniw, min texsem kenniw. Qa Naṣer iqqar-akum-d ay aytma, qa ṭalbeɣ sbiṭar, ṭalbeɣ rxedmet, ṭalbeɣ tsemma lɛic lkarim, ɣza min d ay-gin. Qa mara din ci n lḥajet men ɣir manaya nitin, liɣtiṣab-nni d ay-yuqɛen i nec, d tamara-nni tsemma i sseɛdiɣ nec, a tuqeɛ i lwalidin-nneɣ tsemma kemmren, a tuqeɛ imken l'ibada ɣ Arif ikemmer. Bac a niri cwiṭ tsemma waḍḥin ag waya waya. U manaya nitin tsemma tessnem-t. Ixeṣṣ bnadem ay aytma ḥennu, ur yestɣelli bu ci n leḥwayej tsemma bac ad yaweḍ ɣa min yazzu netta. Necnin qa iban mix neffeɣ. Li'anna čmi d-ssarayen Ǧellu, niɣ čmi d-ssarayen Naṣer, niɣ čmi d-ssarayen ci n bnadem, iqqar-as nec ffɣeɣ x lmaṭalib ɛadila u mecruɛa. U necnin danitin groupe-a, nteffeɣ x maṭalib ɛadila u mecruɛa. Aqa mix nteffeɣ necnin danitin. Bac ur nesɣerreq bu aytmatneɣ, ta ɣa t-iniɣ ad qqimeɣ amya tɛawadeɣ ɣas. Ad qqimeɣ tsemma amya lud tɛawadeɣ ɣas. Li'anna qabu tetten aytmatneɣ. Ur ǧi ijj n bnadem itett ibawen da, tuffen dags di. Mara d azzu dak kuffen di, ṭaleb manayenni di. Ur stɣella bu lḥirak cceɛbi lmubarek lmuqeddas. U ta d ṣṣaraḥa nitin, s kulci tsemma, s kulci ssnen-t. Texsem ad n-tkarhem x manaya, texsem ad n-tgem minat-nni x uzeǧǧib ssanitin, ad n-tgem xa'in, li'anna neqqar kalimat lḥeqq, get min texsem. Ur dakum d-nekkis rexbar qaɛ, ur dakum d-nari rexbar qaɛ. Semḥet ay aytma ḥennu s unenṭxi. Ira ɛemmas ay aytma ḥennu ur ssiwreɣ s ṭṭariqa-ya nitin. Ira ɣa ẓẓmeɣ d awwar i ay bnadem. Lakin, umi d-ɣa ktacfeɣ x uneggaru anna lhadaf-nsen netni ad kksen tsemma Bilal zeg ubrid, li'anna yarseq gi manaya nitin, ad sxedmeɣ ra nec ṭṭariqa-ya. U d manaya ay aytma ḥennu, gi lqarib ad irint tsemma laḥkam, u d ɛeddi cehrayn ay aytma ḥennu zi ssawent, ad irint laḥkam, tmenniɣ ad yiri manayenni tsemma mliḥ, u bac ad yiri manayenni mliḥ ay aytma ḥennu, ixeṣṣa lxedmet, ixeṣṣa tsemma ad nettaḥdet, ad nget fus g fus xmi xef-nneɣ aytmatneɣ d suytmatneɣ, ad ssiwreɣ danitin x lmasirat, ma d uqeɛ ci n lmasira, wenni umi d udes ci n lmasira ɣa ɣas iḥḍar. Wenni umi d udes ci n lmasira ɣa ad iḥḍar. Necnin tsemma belɛaks, ad nsejjeɛ. Ma ffɣen 20 di, 30 di, ffɣen 40 gi Bruxelles, ffɣen 50 gi Liman, ffɣen 60 gi Hulanda, ffɣen 70 gi Spanya. Ma yeffeɣ ci n bnadem, necnin aqa-neɣ akides. Belɛaks, ad ten-nsejjeɛ. Aqc aytmatneɣ nhand nɛac ad gen mu ɣas qqan gi Barcelona, ɣa k-seḥḍaɣ, ncallah. Aytmatneɣ ɛawed aqc ad gen gi Rotterdam. Mara din ci umkan nniḍen ad k-sgen marḥba. Wen ɣa igen tsemma, wen ɣa igen ci n lmubadara ad xeddem aytmatneɣ g Arif, marḥba zdages. Necnin ur neǧǧi bu ḍidd n yinni ixeddmen lḥirak cceɛbi lmubarek. Necnin aqa-neɣ ḍidd n yinni yazzun ad istɣel tsemma lqaḍiya. U ijnin ad ten-nniḍen ay aytma ḥennu wa sen-nessewjed zi ssanitin, d tami zi ɣa xetmeɣ ncallah. Ira ɣas ij lḥulm ɣa umatneɣ Naṣer Zzefzafi, ad tiri ij lmasira milyuniya ncallah. G Arif, g 20 juillet, yeɛni g lɛam-nni iɛdan, qemɛen-t, iqemɛ-it lmexzen aḥeffan, itarec-it, inɣa dags iwdan, inɣa dags larwaḥ. Lmasira-nni tenni ay aytma ḥennu, ad as-nessewjed zi ssa, bdan xeddmen-as aytma ḥennu gi Barcelona, ad tiri nhar n 21 juillet, li'anna 20 tas-d gi nhar n jjemɛa, amux tessnem jjemɛa tirin xeddmen dags aytma ḥennu, xeddmen dags, Allah yeḥsen ɛawen, uzma ad as-nini tsemma qaṭɛet nhar-nni n lxedmet tasem-d ɣaneɣ, necnin nesmut-it ngi-t nhar n 21 tas-d gi ssebt, gi ccher n 7, ixeṣṣa ad as-nessewjed zi ssa, bac ad tiri ncallah milyuniya amux ra yetmenna-t umatneɣ Naṣer Zzefzafi, bac ad issen mmi-s-aya n tsemma, mmi-s-aya n rḥam n lmexzen aḥeffan, anna cceɛb arifi ɛad iddar. U bezzaf d iwdan, imken qqan-as, min yuɣen Bilal, yarseq gi lmaṭalib, yugi yeɛni ad iffeɣ manaya, qqareɣ-akum ay aytma ḥennu, nec uciɣ lqasam di kamin n aytma ḥennu, ɛacareɣ-ten, ssneɣ ur-nsen, u zemmaɣ ad aseɣ tsemma nhar-a nitin ad ten-ɣdeɣ, ma xemri teqqim zɣay zi nec, qqareɣ-akum, l'usra-nni lɛalawiya ɣa mux teǧǧa tekmer. Ad tḥayeɣ, ad kum-t-iniɣ. Xemri zɣay zi nec, iwdan-nni ad ten-rebẓeɣ, xemri zɣay zi nec, iwdan-nni ad ten-mḥiɣ, lakin ur ɣay walu g ufus-inu, kulci aq-t g ufus n aytmatneɣ, d wa d ssabab i d ayi-ijeɛlen ay aytma ḥennu ur teffɣeɣ, umi xeffɣen aytmatneɣ d suytmatneɣ, u tḥeyyiɣ ckum ay aytma ḥennu, ac kum iḥfeḍ Allah taɛala, ij ij, ict ict, ar warra nniḍen ncallah.